Hai bro, bayangin peluru ditembakkan dan bersarang di dadanya lu bro. Dan dokter mengatakan peluru itu terlalu dekat dengan jantung dan paru-parunya untuk diangkat. Jadi mereka membiarkannya begitu saja. Dan lu tumbuh dan membesarkan keluarga dengan peluru yang masih bersarang di dalam diri lu kontol. Dan peluru itu tetap berada di dadanya selama beberapa dekade tanpa rasa sakit. Namun, di usia 85 tahun yang semakin tua bangka, saat memulihkan diri dari kecelakaan mobil, lu batuk dan peluru itu keluar. Setelah sekian lama lewat mulut yang bau tai lu bangsat, terima kasih.